Madera, vamos a talar madera. ¿Eh? ¿Qué pasó? ¿Qué? Sí, hola. Sí, y tengo el chatbot. Sí, talamos madera, voy a talar madera. Solo pude sobrevivir 2 días. Agua, talar madera. Arroba, sea. Oye, te quiero decir algo. Te quiero decir algo. Todavía una cuenta tenía 100 días. Bueno, que te voy a decir la verdad. Soy insano. Igual que tenga 2 días. Soy muy insano. Y tengo mucha insanidad. Te voy a enseñar. Pero antes, ¿quieres que te muestre cómo? ¿Quieres que te muestre mi linterna? Tengo una linterna mucho más poderosa que la tuya. Muy poderosa. Voy a ir a buscar materiales por el mapa. Busco materiales por el mapa. Yo voy a hacerlo. A buscar.
linterna. Linterna. Bueno, yo voy por más cosas. Oh, oh. Me ibas a decir.